ya. Orang-orang para ulama dahulu mereka itu nangis mau ditinggalkan Ramadan, ya. Sedih. Sedih. Kenapa? Waduh, beda Ramadan ini, ya. Lipatan pahalanya luar biasa. Rahmat yang Allah turunkannya luar biasa. Semua luar biasa di Ramadan ini. Ini sebentar lagi kita akan meninggalkan bulan Ramadan. Mudah-mudahan Allah ampuni dosa kita sekeluarga. Keluar dari Ramadan, mudah-mudahan mendapatkan ampunan dari Allah, mendapatkan rahmat dari Allah, dan dicatat orang-orang yang selamat di dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Di dalam kitab Irsyadul Ibad halaman 49, di sini jelaskan faslun fi fadlil ashil akhir. Pasal ini menjelaskan di dalam keutamaan 10 hari yang akhir dari bulan Ramadan. Jadi yang sangat istimewa di bulan Ramadan itu adalah 10 akhir dari Ramadan. Urang sok dibalik ya, beuki ara reuweuh di masjid teh. Taraweh beuki nah jadi lega deui masjid teh gitu nya. Oh diajar komo geus karolot malah gitu nya. Kaina diajarnya ya ngahirup-hirup 10 anu akhir tina bulan Ramadan. Wa lailatul qadri wal i'tikaf hiya lailatul id was sadaqatul fitri. Akhraja Syekhana Aisyah radhiyallahu anha qalat kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam telah mengeluarkan Imam Bukhari Muslim radhiyallahu anhuma hadis dari Siti Aisyah radhiyallahu anha. Siti Aisyah telah berkata kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam telah berada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-ashrul akhir syadda mizrahu wa ahya lailahu wa yaqadha ahlahu. Apabila telah masuk 10 yang akhir dari bulan Ramadan, maka Nabi lebih mengencangkan akan sarungnya, artinya lebih semangat lagi. Nabi itu enggak ada loyo kayak kita. Kalau kita ini ya gampang loyo untuk ibadah ini, gampang lemes, gampang capek. Kalau Nabi semangat terus ya. Namun orang mah karena dunia semangat wae teh nya. Karena ibadah mah babari elehan. Babari capek, babari ripuhnya itu. Kalau Nabi semangatnya itu urusan ibadah. Nabi itu kalau masuk 10 yang akhir, beliau lebih mengencangkan sarungnya dan menghidupkan malam itu 10 yang akhir dengan ibadah dan membangunkan keluarganya. Jadi semua keluarganya dibangunkan. Ayo bangun. Isi dengan ibadah. Itu ya. Kuduna teh kitu turutan jungjunan nya. Atuh teu sakabeh teu penting atuh seperti lunak gitu nya itu. Baiknya 10 akhir dari Ramadan ini jangan ya pakai sesuatu yang tidak berguna, apalagi yang haram. Geus tong nonton TV 10 akhir mah pareuman TV-na karungan TV-na. Itu. Kayak panggih deui ke lamun di akhirat we panggihna teh nya. Ulah nonton TV wae mau geus Ramadan akhir nonton TV ke teu eling ke deui cik atuh beureun 10 nu awal teu eling wae 10 nu tengah-tengah teu eling ke cik atuh nu akhir mah sing areling gitu ya. Nu 10 mah sing areling sok ulah ka kantun jangan tertinggal. Sampai Nabi membangunkan keluarganya, anaknya, istrinya semua dibangunkan karena ini 10 yang akhir. Nabi itu tahu harganya, nilainya 10 yang akhir. Sehingga Nabi betul-betul menghargai kepada 10 yang akhir dari bulan Ramadan. Ayo urang ngatur hari-hari kurang nyaho kana hargana. Itu ada apa hargana emas, mata harganya apal hargana inten berlian. Dibere inten berlian teh hari-hari we da teu apal hargana. Ya. Budak leutik dibere cek 1 miliar, ngan budak leutik umur 2 tahun. 3 tahun apaleun hargana 1 miliar cek atau henteu kagak disosoek bere we 2000 perak ajrat-ajratan nya ajrat-ajratan atoh tak urang teh udah kitu teu beda keus budak urang teh nya kitu ieu nu sok kitu waduh geus we eta mah 10 nu akhir mah tos we eta mah waktu istimewa pisan sampai Nabi membangunkan seluruh keluarganya ya untuk menghidupkan malam-malam 10 akhir Ramadan saking sangat luar biasanya. Nah itu ya, di antaranya seperti itu. Wa fi riwayatil muslimin anha, diriwayatkan dari Imam Muslim dari Siti Aisyah qalat kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fi ashril akhiri ma la yajtahidu fi ghairihi. Nabi itu sangat bersungguh-sungguh dalam ibadah pada 10 yang akhir ma la yajtahidu fi ghairihi, pada sesuatu yang tidak
sangat bersungguh-sungguh pada selain yang akhir. Artinya Nabi itu beda, bersungguh-sungguh, awal sungguh-sungguh, akhir pertengahan bersungguh-sungguh dalam ibadah. Tapi begitu masuk yang 10 yang akhir, lebih lagi ditingkatkan kesungguhannya di dalam melaksanakan ibadah. Lain bagi kenor, urang bakal bagi kenor, kakak bagi araruh di masjid kita, tadarus bagi araruh, bagi arareun, hari tikap araruh lah, lain gitu. Justru harus betul-betul maksimalkan. Mudah-mudahan ya paparin kegiatanku Allah, amin. Kemudian wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yakhusul ashl awakhir fi Ramadan bi amal ya'malu fi baqiyati syahr. Wa akhrajat Dailami an Anas anna Allah taala wahaba li ummati lailatul qadar wa lam yu'tiha man kana qablahum. Meriwayatkan Imam Ad-Dailami radhiyallahu anhu anna Anas dari Anas radhiyallahu anhu anna Allah taala sungguhnya Allah taala wahaba telah memberikan Allah li ummati untuk umatku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Lailatul Qadari akan Lailatul Qadar. Allah itu memberikan untuk umatku. Artinya ini keistimewaan umat junjungan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat-umat lain itu tidak diberi oleh Allah Lailatul Qadar, tidak diberi. Ini yang diberi ini khusus umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang lain enggak kebagian, umat yang lain. Saking Nabi itu sangat kasih sayang terhadap umatnya, saking Allah mencintai kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada umatnya, Allah berikan tuh malam Lailatul Qadar, ya, khairun min alfi syahrin, yang jika kita melakukan kebaikan pada malam itu, pada malam Lailatul Qadar, itu nilainya lebih baik daripada ibadah 1000 bulan. Jadi hati-hati, jangan sampai ketika terjadi Lailatul Qadar hati kita sedang lupa kepada Allah. Jangan sampai ketika terjadi Lailatul Qadar kita sedang maksiat kepada Allah. Jangan. Maka harus betul-betul dijaga anggota badan kita dari perbuatan maksiat, terutama hati kita. Jaga dari perbuatan maksiat. Jangan sampai ketika terjadi Lailatul Qadar kita sedang maksiat kepada Allah. Jangan. Usahakan ketika datang Lailatul Qadar kita sedang melakukan ibadah, sedang taat kepada Allah, ya. Walam yu'tiya man kana qablahum, Allah tidak memberikan Lailatul Qadar kepada orang yang ada sebelum mereka, umatku. Umat lain semua tidak diberi Lailatul Qadar, tapi umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh Allah diberi khusus Lailatul Qadar, hadiah dari Allah. Kalau umat dahulu panjang-panjang umurnya ratusan tahun, ribuan tahun, umat Nabi itu 60, 70 sudah pada pulang. Maka Nabi berkeinginan supaya jangan tertinggal, ya, supaya mereka umatnya meskipun sedikit umurnya, pendek umurnya, tapi pahalanya melebihi mereka orang-orang yang terdahulu. Maka Allah berikan Lailatul Qadar. Maka kita kesempatan, ya, jangan sampai kita lupakan, maksimalkan. Pokoknya isi hari-hari ini, 10 yang hari akhir ini dengan segala kebaikan. Tinggalkan segala perbuatan kemaksiatan. Saya tinggalkan. Wa Tabrani an Ubadah bin Samit iltamisu fil ashil awakhir. Meriwayatkan Imam Tabrani dari Sayyidina Ubadah bin Samit, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan iltamisu fil ashil awakhir. Cari oleh kalian itu Lailatul Qadar pada 10 hari yang akhir. Fa innaha witrun, karena sungguhnya itu Lailatul Qadar terjadinya pada malam-malam ganjil. Itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fi 21, bisa terjadi pada tanggal 21, atau 23, atau 25, atau 25, atau 27, atau 27, atau 29, atau 29, atau akhir lailatin, atau akhir malam dari Ramadan. Cari, usahakan. Kalau kita belum bisa menghidupkan semua waktu dengan ibadah, utamakan hari-hari ganjil, malam-malam ganjil, isi dengan ibadah, isi dengan amal soleh. Paruman TV nya nonton TV itu para ruguh eureun, HP nu teu para ruguh eureun gitu nya. Diajar sayang ini waktu. Faman qama imanan wa ihtisaban, siapa orang yang bangun pada Lailatul Qadar diisi dengan ibadah, dengan salat, dengan amal saleh, imanan wa ihtisaban, karena iman dan karena mengharapkan ridha Allah, karena Allah
dia melakukan ibadahnya karena Allah, dia melaksanakan ibadahnya karena iman kepada Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar. Allah ampuni dosa yang telah lalu dan dosa yang akan datang. Nu baheula dihapus ku Allah, nu bakal datang dihampura ku Allah. Kemudian berkata Siti Aisyah radhiyallahu anhu, "Qultu ya Rasulullah ra'aita in alimta ayyu lailatin lailatul qadri ma qulu fiha." Ya Rasulullah, beritahu kepadaku. In alimtu, jika aku tahu ayya lailatin lailatul qadar. Malam apa Lailatul Qadar? Ma aqulu fiha. Apa yang harus aku ucapkan pada Lailatul Qadar? Nabi Siti Aisyah bertanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika aku tahu ini adalah Lailatul Qadar, apa yang harus aku baca? Kata Nabi, "Quli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Itu perbanyak itu. Jadi perbanyak doa itu ketika Lailatul Qadar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Itu perbanyak ketika Lailatul malam-malam Lailatul Qadar. Sibukkan baca itu, doa itu yang diamanatkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian di dalam 10 akhir sangat dianjurkan i'tikaf. Sangat dianjurkan i'tikaf di mana? Di masjid, lain di warung. Orang bakal di warung i'tikaf deh. I'tikafna di kade i'tikafna tong bari udud. Nya, kade i'tikafna nyawa HP, kade. Harus menjaga kehormatan masjid. Ya, kita di masjid tempat yang mulia harus betul-betul menjaga kemuliaan masjid, menghadap kiblat, punya wudu, jangan mengotori masjid, apalagi menajisi masjid. Jangan ngobrol urusan dunia di dalam masjid. Ya maka jeung itikaf ngobrol karena gitu. Komo make ngupat mah dorakana leuwih-leuwih kita mah. Kadenya namun orang di masjid jaga kehormatan masjid, perbanyak doa, perbanyak istighfar, perbanyak sholawat, perbanyak baca Quran, perbanyak sholat sunat. Jaga, jangan sampai kita di masjid tapi kita tidak memuliakan masjid. Lain menang ganjaran tungtungna. Naudzubillah min dzalik ya, jangan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man i'takafa lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbihi." Siapa orang yang i'tikaf pada Lailatul Qadar karena iman dan mengharapkan ridha Allah dan karena Allah ikhlas Allah, maka diampuni dosa yang telah lalu. Pan urang teh loba dosa. Naon buktina loba dosa? Bareurat kana ibadah teh. Ripuh dipakai ibadah di awak teh. Pakai salat ripuh, pakai maca Quran ripuh. Ai pakai ngobrol mah teu ripuh. Pakai ulin mah ribu lancar we, keur ulin lancar, keur ngobrol lancar, keur nonton TV lancar, keur nyawa HP lancar, begitu pakai Quran ripuh. Da eta loba dosa ada urang teh. Nya, itu urang teh seueur dosa tarawih teh ripuh teh nya. Itu teu karasa nikmatna tarawih teh. Iraha eureun tarawih. Begitu tarawih beres teh alhamdulillah, ai lebat teu tarawih. Lain innalillahi nya, kalau alhamdulillah geus beres aya tarawih teh. Bakatin teu karasa nikmatna nya. Itu lain istighfar astagfirullah lain innalillahi maka alhamdulillah geus beres teh. Allahu akbar. Bakatin ku haroream teh berat teh loba dosa. Kitu di mana urang loba dosa awak teh bareurat dipake ibadah. Jeung teu ngarasakeun kanikmatan, kalezatan dina ibadah. Teu karasa nikmatna Allahu akbar teh teu karasa. Nikmatna maca Quran dina salat teu karasa. Nikmatna ruku, nikmatna sujud, nikmatna teu karasa. Rasa. Alias mati rasa. Urang teh mati rasa, rasaan. Salatna teu rasaan, maca Qur'anna rasaan. Eta teh pangaruh tina dosa. Tah jalma nu i'tikaf malam Lailatul Qadar anu tujuanna miharap ridha Allah jeung yakin benar iman karena Allah, maka dosa-dosana nu ti heula dihampura ku Allah. Amin. I'tikaf mah cicing di masjid, niat i'tikaf piranan cicing. Mungkin berkenunutan kan bae da geus niat i'tikaf ieu. Nunutanna ge diganjar ngan bisi rek hees mawa bantal. Sabab bisi ngacayan masjid. Nya bisi ngacayan masjid. Nyar anak bantal, nyar anak simut nya. Kitu ka masjid teh. Ya ngajaga bisi ngacai. Itu. Nah, terus ngajaga kemuliaan
masjid sok kamar dicari di masjid bapak-bapak masya Allah. Dan memang berat ke masjid nya ke kelas kurang loba dosa itu. Sakit deket masjid kita ini hese ingin ke masjid ya. Padahal masya Allah tabarakallah. Jalma nu i'tikaf dina Lailatul Qadar karena iman jeung karena Allah dihampura dosa nu ti heula ku Gusti Allah. Amin. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'takiful ashrul awakhir. Nabi sallallahu alaihi wasallam itu i'tikaf pada 10 yang akhir min Ramadan, dari bulan Ramadan gitu. Urang kira-kira geus cumpuan pangabutuh di bumi segala rupa sok ka masjid begitu kuduna teh nya. Gitu dari wengi ka masjid, siang ka masjid, anjing-anjing ka masjid, sore ka masjid. Lain ukur ningalian kotak amal wae ka masjid teh. Ya bakaran ka masjid teh gak kotak amal we deui. Geus kitu balik deui we. Lain eta lihat i'tikaf di masjid. Nabi sallallahu alaihi wasallam i'tikaf pada 10 yang akhir di bulan Ramadan hatta tawaffahullah, sampai beliau meninggal dunia. Karesep Nabi i'tikaf teh. Sunnah Nabi sunnat muakkad. Sunnat moal hiji pasunatan nu tara dikantunkeun ku Kanjeng Nabi. Nya dia jawisna i'tikaf di masjid. Ari urang kumaha beuki tambah ilmu teh beuki haroream ka masjid teh. Kumaha ieu teh? Kana ka beuki jauh tina sunnah Nabi teh nya. Sok amalkeun ku sadaya nya, sok diajar. Masjid sing makmur usian i'tikaf di bawa naon? Teuteun canak leuteun. Keur bekal bisi tunduh, kopina, gulana, entehna segala rupana. Ngan ulah ngotoran masjid. Kardas. Nah gitu dah bapak-bapaknya gitu. Bahkan mani atakafa asyran fi Ramadan kana kahajjataini wa umratain. Siapa orang yang i'tikaf 10 hari di bulan Ramadan, kali 5 poe deui atau 4 poe deui teh nya. Kirang langkung. Mudah-mudahan panjang yuswa sadayana. Sing dugi kana Ramadan payun deui. Amin ya rabbal alamin. Siapa orang yang i'tikaf 10 hari di bulan Ramadan, maka pahalanya seperti melaksanakan 2 kali ibadah haji dan 2 kali ibadah umroh. Tuh ganjaran teh kitu i'tikaf di masjid teh ya. Tapi di bulan Ramadan i'tikaf di masjid di bulan Ramadan ganjaranna seperti ganjaran 2 kali ibadah haji jeung 2 kali ibadah umroh. Kartos jadi i'tikafnya sok ramekeun masjid i'tikaf. Urang tos beres di bumi segala rupi daya di kebutuhan naon sok niat i'tikaf di masjid. Tapi jaganya kemuliaan ulah nyaritakeun urusan dagang bisnis di masjid, ulah nyaritakeun urusan dunia di masjid. Komo nyaritakeun waharama. Jaga ku urang sadayana.